Mabema akwaba emfa umbra Ghana insem TV GH so wofre me adwoa sechim Who hope sandoye who and also a nipa and also a nipa but see NDC for pamo ya but say okukun kaka and Dr. Alhaji Bawumia and Samira eje who hopes him woman eje o ma baby die and you woman eje o ma baby die and who to be kan kwasasem e de champ before ka wo gas so to be kan kwasasem eche MP before huh who nipa be na who hopes him we who nipa be na wo we who hopes him nipa be na we who say ando ye nipa be na we Dr. Bawumia and who couldn't share no and you know some America or more broke out check wisie and na woni nam gaga woni nam Ghana hanum eye gaga ye to nyum fra wo hopes Dr. Alhaji Bawumia na wo sole a wo de woni ne yiri Adia Samira aye twa plan na wo ko masem omu e na ma wo ye ayi ye fe hopes omu na ma ye hopes omu na ma wo baby die ye pam wo ya from NDC and Dr. Alhaji Bawumia jewo woni unkofo go ase nyina and ye jewo ne ma wo dan ma wo baby die and e wo so camera si so na wo didi Samira atem wo so camera si so na wo didi Bawumia atem na wo didi MPP for asem na wo de na e ka che wo de so ye bema wo hope si ando ye wo so ye bema ho wo de morning town in town na de fa o ka be MPP headquarters na nim ki na be didi mpanimfo atem secretary matem na be didi enkofo atem na wo wi na tu ka sa wo ko na bon se bema ne de oso wa ke no betene ko mu anu pa wo si adoye na me kasa asem ne cho no wo de oso dia bo Alhaji Bawumia di anase Kufuor di anase Madam Samira di na fa kan kwasa asem okro mu anu bi we will come after you because wo no obi anu osuro so wa jimi a e be che o se wo no obi anu oyede me mo bia good morning ade ache Camilla de me se minda beda ni se me hu se bibia ekoyie na mada Monday for munje mutu fast forward me konin ten because man be bie niam ani so ankyere nkrofo bi amfa nyansa antutu nkrofo bi etirimu a e kame aye se Jimmy 410 still on pese o mutete nyansa 4 no 4 against 40 e bebre ano pay me be ka asem bi na the way na mesia ka asem no sebi mumfa nche me mebobo vital areas din ese mu de cheme me di kwa Amagana so straight Amagana Yasa menu wa kasa Amagana menu wa kasa wo mpese obete obapa why wadwen say enya ade a wo be she dross na wa sha underwear ato so e na wodi titi bobo no e de nam saa na wo titi nipa Amagana why ye bi eye bebi edu ne de yanka se ye be chiw na ya bow danta ye wie so a na ya ma wonsiasen se na be ya nkote na bebi enyita ekeme aye se wo be yita mekana se mi wie na mi wie ni sen me go straight to your school ni mo na makwa headmasters so enemu anopa emu nti na menam Camilla mba be yinyansa kire mo eyemo na ye president what so sesia Bolivar nda mbeka kire mo se odi sika be hye mu botom na mo akodwom akodidwo atoto aponchen na me pamucho bebre wo sebi o so obi kas asembi na asem no sebi Jimmy kakra bata ho a wo so asebi wo ye panyin a ya kan nan kawefo a tom one wo so woto aso na say yemfa ne say schools no kura wo ye 100 wo e the whole school me dem me bage me pile o nyina wo nya 100 kura na aponche ahin nan kamahama ebe mamu sika na makoto na mu de abeye nkwan na sanka aponche no kura wo be do school mu o ye den be like support not kitchen for no kura wi ni nyina because Ghana for enum ye o mu de case number 1 no ye de aponche asesa bafa stock baby a problem ni fiba no say yem fa sika no e man krofo no mo ye school feeding no ye de be headmasters nsem Ghana for mo betie asem mo betie nyansa ni Jimmy na mo nka bibi nkyere Camilla wate for the history of Ghana what was the day when say ye di sika as headmasters nsem say omunkoto duane are they in charge of the kitchen omo no me in charge of kitchen Jimmy number 1 no Jimmy number 1 no number 2 yanko otukọ no so bema ne sian se ekwagina simpie su ka kire nkrafo se gama enye lenye sumo no ko komikenkena nti nipa da se ni gina so to aba adi change buffer stock adi change free education
Ghana for mu wo mu bi mu mi donya me say yan shamu kaka duro pa na ya rani mo up pa mu bedi mo asa mo ka ho na ye bre no simple things a papa we be kan ye mo ntimi an rani up mo adwene an dwene en wo say what this man is saying is trying to blackmail us or pesa or sisi yen o fia ben mu no de no kan o se akaka say ntimi donya me say nyame ti ase de na be kaka say ama mahama there's nothing an mahama be ye okromo e be ye papa anye papa da eba ni say na ba fa stock duane ni ho oba ye se mo nyina mo be ka ye no am be kan oba ye pepe no sesa duane no no de bi che ye kromienu no de o che wo mo was Nanado a stupid man? No. Nanado jai duane no knowing very well say mahama ebe yi for first quarter ni nyama be di ama no nto jai duane no ade gu ayi warehouse ade ma wo mahama sebra na fa be face free education ama for ka che Nanado say double track system no say ankola na hin no mko double tracking nkola na hin no mko double tracking when abalo to the stand say we shall call bi kura na obusana o si me was single track double tracking no finally o mu betro exams June way the second to last batch o mu betro exams June way into class ni bebre ada ho se o mu community so o mu ntimi hwe nkwala no e wo school Mami bia remote areas na woman ha ma be general say cycles no e remote areas dey no mami bia wo remote area na benye sika ma ne ba free education no ebenye duana ma ne ba free education no Nanado was using that food to support us. Fast forward the yansa nko bio se aduane ne ya tete eburo so ye wo local rice wo ho atoko wo ho emu wo ho me se emu wo ho your friend is saying your friend is saying wheat wo ho aduane bebre wo ho. So we say aduane ni ho dia na sa ru na Idris o ye sports minister wo yi ni fi on odini ba education dia na obegu ye ni ma so ntimi manage o ye mismanagement no papa ti obi apeso including MPP NDC se akombe de ye taxpayers mba ti obi apeso 5 million minimum ti obi apeso 5 million because e bro no kwama tesa aba 4 million for 3 form and 3.5 ministers both NDC MPP plus presidential staffers plus nkofo no multi parliament e bi multi parliament o ye ni mo adwuma o mo ye but they are there appointment committee members o mo gi pay unnecessary pay titi o mo pay so obi 5 million na run sika na up na fa koye buffer stock no na nkola ni ndidi we won't accept that yeah accept that titi obi pay so ti o mo sika so and a committee of we ye hu dwuma o mo parliament house wo camera kwesi o so jobri utimi hu obi anim wo ye parliament house o busa no say dey enti no ba o busa no what they are even discussing in the parliament house kwa onim so be kwa blow air condition busumi so no wajiska whilst a nurse a whole nurse is working on patients obi wo ho panie obo panie kura na patient ni timi wusu no ne ato abe wo no what you say obi o wo pane kora na patient na fie gu no so ebi o wo pane kora na patient na asai no ho. It's a job of a nurse beat me hu atantan de amaduane kora obedi kora na yede. Do you know what those people go through? What you say? And the nurses and omukutaye teachers so na ye everything. Enti papa tete person so na former teachers no na fa ye buffer stock no na teachers ne ka tete sika no so obi 5 million obenya quarter half e de ama teachers no ebro ebu to ebro ni bi ade woni minister of food and agriculture na tama niema boy ye de won say minister of agriculture okọ Nanado tan okọ no okoto aduane ba Accra ama dwadi focus say bi ama dwadi focus say bi why can't you do that? What is it? Obeshe nipa yare ama nipa kro ntimi nda. Ye wo Ghana ha ya enim se kasa woti. Obi antimi nka de wo mpe a mi Camilla meba beka. E ba ni send less than 1 year 6 months buffer stock sa. Simple because concern 20. What to say aduane nyina akwache. Ama se aduane ni ho. Aduane so ebu Ghana ha. Body na wo ho na e pro. Your friend is saying, "Johnny bebre pro, yento, dia market women are complaining. They are complaining. No be a market na yento adia. Obe de nye sika. Ato duana ma ne ba. Na mo su dwedi fo yen fanya mu Ghana fo yen fanya mu. Obe di school fees e betua. Enye school fees na oji o.
enye school fees na oji o say onye duane fidi mma no nti mo a mo nyina mo di mo anu we e ka asembo ne tia nanado eni bawomia me se papa no ho ni nyame ho oye different no bibia ni play less than 1 year 6 months no hwe ni ma esisi mo ni ma dey friend ba fast talk obi kra nti ase eduane eba nanado to ohode duane ni bebre warehouse na owa shipia ma school bia kitchen na odi amom no wa ship no bia be fa ne de no bia be fa ne de enu na e de school feeding na so incoming president na Mahama abegina simpie so say obema musika na mu akwadwa akoto aponche na aponche ba kwa ya mu fees and price ya na sa school bia ya nipa 100 nkwala no bia benya aponche mu chichesefo ne mu ye friend say headmaster fo no kwa mu bari aponche no kwa ma aponche no ye hunu ene ye nne enumude me bra bi be kan ye enumude duane nti moton ye future e dia ma obi moton amagana future amagana onam kro ntimi hye dross muye nipa boni ni papa muye nipa fun papa se aye nto sebe muye nipa fun muka ho bi mu pese illiterate doso se school system na anye ya medonyame mu be hu junkies aye be nya wo street mu be hu kolaboni aye be nya wo street akola na nkasa mpe school na akọ na nyame aya adom na yetimi convince omu na omu kọ kakra na mu headmaster edi Mahama echi aponchi nti ama sese aduane kura ni ho yesi e diskan ba ba ma ojama mo boda Mahama on be fasika ma musa mu nkodwa yen fasika ma mu kura mu ti chobo na ya ma musika aponchi sika ba ko ahin no be mama mu betimi supply di ho ena na nko sere mu Wapesa supply na nka nkukọ nkitenkete se mu de odi mamu na mu de life super no mu denti